We have two indigenous children from Yirrkala who are raised in a Tongan parents. Please welcome Tiani and Anna. Tiani Mununggirritj and Anna Wanambi. Ladies and gentlemen, let's put your hand together for poetry, and that will lead to a Soul Tauʻolunga performance. Fakafetaʻi ki he Tuʻi ʻo e Langi, ʻofa ʻa Feitaʻulalo kuo ne fai. He tuku monū ki he ʻotu Tonga ni, ko e Fuifuilupe ʻo loto palasi. He kuo mei ʻite ʻa lota tatau, longolongo ko poto he laukau. Mo e haʻa kotoa ʻoku fakatapu, kae ʻatā ke te siʻi laulau. Tala mai pē mou lolongo, meʻe tau fola pe tau ʻaʻalo. Pete mai ha langi ko hono fakauo, kae ofo ʻa Halaevalu mataʻaho. He fefine ʻo e ʻotu Langi Tapu na, Langi Tuofefafa mo Tofaua, Langi Tauʻatonga pea mo Siapua, Langi Liki pea mo Langi Leka. Lātūfuipeka, ko e hā koā? Ko ena ko e teu ki he Milolua, mo ho leihuni kau toto, mei ʻUtilifuka, Kulutomomoho, mei Nāmoala. He kuo mahiki ʻa e taunga peka, pea hiva mo e manu he ʻatā. Tala ʻa e tonu ʻo ʻene fika, kuo hoko tonu he kaveinga. ʻIsa, taʻahine, pe ʻi meʻa hake ā, ke ʻai ho hauhau kakala. He kuo ngangatu ho ala meʻa, hake atu ʻi Tufumāhina. Siu e teiko he tuʻuapō, pea lea e manu siu ʻaʻalo. Tala ʻa e tonu ʻo ʻene ʻio, hopu e fetuʻu ʻo Moheofo. Tuku pē muʻa, Iosani mo Viki, ʻoku tupulaki pea ʻoku mataliki, pea tāhuli he ngaahi tuliki, ko e fua ia ʻa houʻeiki. Kuvalu ʻo e vai ko Puna, Kasahulu e ʻapi ko Kahoua. Pitoʻi ngalau ʻo e funga mahofa, Piliote ʻi he kolo kakala. Witness the beauty of Tauʻolunga, sole female dancer, to bless Her Royal Highness. It is a dance in accordance to a composing song by Her Late Majesty Queen Sālote of Tonga. Tauʻolunga, Siʻete Lata Noa. Siʻete Lata Noa. Mālie. Mālie. ʻAi. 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 Mālie. Mālie. Ko e tau e langi ʻo e ʻaho. Ko e fakaʻite taki maʻa ʻeni ʻo e ʻaho. Fakahoko ia ʻe he ongo fānau. Ko e kakai ʻo e fonua ni. The opening of the meeting is conducted by Indigenous Deaf children. Fakamālō atu kiate kimoutolu ʻoku mou fakapai, ʻoku lelei maʻu pē ke tau fakaʻapaʻapa ki he taumuʻa ʻo e ʻaho, pea toki fai ʻetau fiefia. ʻAi, ʻai, mālie, mālie. ʻAho eni ia ʻo e tue mo e mavava. Brisbane, kuo taʻimālie ʻaho. He ʻoku hangē ko e fakalea ʻo e poetry ko eni. ʻAuʻatā, siʻi kuku malu ʻo e mai tokona. Ko ena pē siʻi ʻāpea. Fakafolau atu ʻa e ʻofa pē. ʻAi, ʻai. Mālie, mālie. ʻAi, ʻai. Mālie. Mālie, mālie tauʻolunga. Mālie Poamete, pea fakamālō atu hoʻomou tauhi e malumalu ʻo ʻetau ʻaho. Mou pasipasi kotoa mai ʻi he tauʻolunga fakaholomamata, fakameʻite hono fakahoko ʻe he finemui ko eni. Your Royal Highness, ladies and gentlemen, sponsors that have made this festival possible with their generosity in terms of their financial assistance, the Queensland Government, Logan City Council, Western Union Money Transfer, and Multilink Community Services. Ladies and gentlemen, let's give a round of applause to all our sponsors who make it possible for us today. Mou pasipasiʻi mai ʻetau kau sponsor ʻo e ʻaho ni. Kimoutolu ʻoku fie ʻoatu haʻamou sēniti ki he tapa kotoa pē ʻo māmani. ʻOku pau, ʻoku maau, ʻoku vave. Fetuʻutaki koe ki he Western Union.